Ҫанталӑк кунран-кун сивӗтсе пырать, хулӑн тумтир ҫине куҫма хистет. Кӗрхи сивве Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансем уйрӑмах лайӑх туйнине интернет уҫлӑхӗнче сарӑлнӑ ҫырусем пӗлтереҫҫӗ. Унта 26 пин ҫын пурӑнакан хулари ҫуртсенче ӑшӑ ҫуккипе шӑв-шав ҫӗкленӗ. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем чӑнах та шар кураҫҫӗ-и-ха? Ҫивӗч ыйтӑва тишкерме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Халӑх кӑларнӑ шӑв-шава тӗрӗслеме республикӑри строительство министерствин тата Чӑваш Енри патшалӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем васкавлӑ тӗрӗслеве тухрӗҫ. Чи малтанах вӗсем Пролетари урамӗнчи 3-мӗш ҫурта ҫитрӗҫ. Унти путвала та, хваттерсене те кӗрсе тухрӗҫ, ҫуртра пурӑнакансемпе те калаҫрӗҫ. Паян ирхине 9 сехетренпех батарейӑсем ӑшӑ, палӑртать Елена Иванова. Хулара ӑшӑтмалли тытӑма улӑштарнине те вӑл питӗ лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа та пӑтӑрмахсем тухма пултарнине те ӑнланать. Ушкӑн Ҫӗмӗрлери 5-мӗш ача садӗнче те пулчӗ. Унӑн ертӳҫи тунтикунах ӑшӑпа киленнине палӑртать. Температура кӑтартакан хатӗр те, батарейӑсем те унӑн шухӑшне ӗнентереҫҫӗ. Тӗрӗслев ушкӑнӗ Октябрьски урамӗнчи 16-мӗш ҫуртӑн 3-мӗш корпусне те ҫитсе килчӗ. Позавчера дали, в комнате вчера на кухне уже пробило хорошо. Все нормально сейчас. Ӑшӑ кашни хваттере ҫиттӗр тесен управляющи компанисен те самай тӑрӑшма тивет. Шӑпах вӗсен пӑрӑхсенчен кирлӗ мар сывлӑша кӑларса ямалла. Пӗтӗм социаллӑ объектсенче паянхи куна ӑшӑ пур. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче паянхи куна пӗтӗм хваттерсене ӑшӑ панӑ. Централизованный система ӑшӑ пӗрӗхӗсемпе. Хӑш-пӗр квартирсенче паянхи куна сывлӑш системӑна пулнӑ пирки нумай ҫынсен, квартирсенче пурӑнакансен ыйту. Ӑшӑ шывпа ҫыхӑннӑ ыйту та сахал мар Ҫӗмӗрлере пурӑнакансен. Вӗри шыв Ҫӗмӗрле хулинче 4 источникрен ӑшӑ паракан котельнӑйсенчен паянхи куна системисене пӗтӗмпе хатӗрленӗ. Паянхи куна ресурс снабжающей организаци ӑшӑ шыв пама хатӗр. Ҫавӑнпа та квартирта пурӑнакансене тата управляющей организацине тимлӗ пулма сӗнесшӗн. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ улшӑнусене сӑнасах тӑрать, ҫак ыйтӑва тимлӗхрех тытӗ. Юлия Адюкова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.